Abalewi igice ca 18. Ibyo kwitandukanya n'ingeso z'abanyakanani. Uhoraho abarira Mose ati, barira Abisirayeli uti, niwe Uhoraho Imana yanyu, uti ntimuze mukore nk'ibyo abo mu gihugu ca Egiputa bakora, abo mwahora mubamwo, kandi ntimuze mukore nk'ibyo abo mu gihugu c'i Kanani bakora, iyabajanye kuba. Ntimuze mukurikira amabwirizwa yabo, uti ivyagezwe vyiwe azaba ari vyo mwumvira, n'amabwirizwa yiwe azaba ariyo mwitondera. Mubigenderemwo, uti niwe Uhoraho Imana yanyu. Uti nuko muze mwitondera amabwirizwa yiwe n'ivyagezwe vyiwe, umuntu azokora ivyo nivyo bizomubeshaho, nduhoraho. Abo umuntu azira kwabira. Ntihaze hagire uwo muri mwebwe yegera uwo mu nzu yo hafi ngo amwambike ubusa, nduhoraho. Ntihaze hagire uwambika ubusa nyina, niko kwambika ubusa se, uwo ni nyina ntaze mwambika ubusa. Ntihaze hagire uwambika ubusa mukase, kuko ari ubwambure bwa se. Ntihaze hagire uwambika ubusa mushikiwe, ari uwo basangiye se na nyina, ari uwo bavukana canke ari uw'umuzanano. Ntihaze hagire umwambika ubusa. Ntihaze hagire uwambika ubusa umwuzukuru wo ku muhungu wiwe canke wo ku mukobwa, kuko ubwambure bwabo ari bwo bwiwe. Ntihaze hagire uwambika ubusa umukobwa wa mukase basangiye se, uwo ni mushikiwe, ntaze mwambika ubusa. Ntihaze hagire uwambika ubusa inasenge, kuko avukana na se. Ntihaze hagire uwambika ubusa nyinabo, kuko avukana na nyina. Ntihaze hagire uwambika ubusa se wabo ngo yegere umugore wiwe, kuko ari nka nyina. Ntihaze hagire uwambika ubusa umukazana wiwe, uwo ni umugore w'umuhungu wiwe. Ntihaze hagire umwambika ubusa. Ntihaze hagire uwambika ubusa muramu we, kuko ubwambure bwiwe ari ubw'uwo bavukana. Ntihaze hagire uwambika ubusa umugore w'umukobwa wiwe, canke ngo yabire umwuzukuru wo ku muhungu w'uwo mugore, canke uwo mukobwa wiwe ngo amwambike ubusa, kuko ari abo mu nda yiwe. Ico ni icaha gikomeye. Ntihaze hagire uharika umugore uwo bavukana ngo abe umukeba wiwe ngo amwambike ubusa uwo bavukana akiriho. Ntihaze hagire uwegera umugore ngo amwambike ubusa akiri mu muhango wiwe. Ntihaze hagire usambana na muka mugenzi we ngo yiyanduze kubwiwe. Kandi ntihaze hagire utanga uwo mu bana biwe ngo yoserezwe Moleki kw'ikimazi, ngo atukishe izina ryanje Imana yiwe, nduhoraho. Ntihaze hagire umugabo yenda uwundi mugabo bwa mugore, ni kizira. Ntihaze hagire uryamana n'igitungano icari co cose ngo aciyandurishe. Kandi ntihaze hagire umugore canke umukobwa ahagarara imbere y'igitungano ngo aryamane naco. Ivyo vyoba ari ukuvanga ibidahwanye. Abaca muri ivyo vyagezwe baba bahumanije igihugu cabo. Ntimuze mugire ico muyandurisha na kimwe muri ivyo vyose, kuko ivyo vyose ari vyo vyanduje amahanga, ngira nze nirukane imbere yanyu, bikanduza n'igihugu cabo. Nico gituma ngira ngihore ibigabitanyo vyaco, ico gihugu kikahava kidahwa abakibamwo. Nuko rero mweho muze mwitondera amabwirizwa yanje n'ivyagezwe vyanje, ntimuze mugire ikizira na kimwe co muri ivyo mukora, naho yoba imvukira canke umunyamahanga aba muri mwebwe, kuko ivyo bizira byose bene ico gihugu baba babatanguriye kuhaba ari vyo bakoze bikanduza ico gihugu. Ntimuze mubikore ngo ico gihugu kibadahwe namwe, nimwacanduza nk'uko cadashwe rya hanga ryabatanguriye kuhaba. Kuko umuntu wese azogira ico akora na kimwe muri ivyo byose bizira, abazobikora bose bazorandurwa bakugwe mu bwoko bwabo. Nico gituma mukwiye kwitondera ivyo mbihanikirije, kugira ngo ntimuze mugire n'umwe muri iyo migenzo izira mukora yakorwa n'ababatanguriye kuhaba, ngo mwiyandurishe nduhoraho Imana yanyu.